gitu, tapi bohong. Oke, ini kita school tuh bahasa Inggris yuk. Oke, kelas kita tuh di sini. Aku dulu pernah mainin game ini pas itu. Udah agak lama sih. Kita cari yang ada nama kita. Mana ya? Nah ini Auliana sih. Skip class. Jadi ada murid yang kayak ada pembuli ya, ada pembuli gitu. Terus dia kayak ada ngomong kayak dia tuh gimana kayak nah ini pembulinya tuh enggak bisa dong membuli. Kita mau keluar, coba kita keluar ya. Let's go, follow me. Jadi kita disuruh kayak ini supermarket deh. Iya. Itu 6 subscriber meskipun belum 1 juta, masih 6, masih dikit. Ini pembulinya diem nih pakai baju hitam. Mukanya lihat guys, lihat mukanya. Obi dulu udah kena ini yang perak ini, tapi belum dimulai permainannya, jadi aku masih injak. Karena kita harus nanti kita bakal dapat lagi. Ini seru banget sih gamenya, by the way. Mbak ini aja. Oke guys, jadi ini aku bingung mau ngapain.
video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye.